Tere tulemast vaatama Tallinna uudiseid 2. juunil. Ühte praegust ja ühte endist Tallinna keskkonna- ja kommunaalameti töötajad kahtlustatakse riigihangete tegemise nõuete rikkumises. Täna korraldas politsei ametis läbiotsimise. Tall Ships Races lükkub edasi, aga selle asemel tuleb merepidu. Suurejooneline merepidu, kust ei puudu ka Tallinna lahele spetsiaalselt kohale seilevad suured purjelaevad Hollandist, Poolast ja Leedust, toimub 16. kuni 18. juulini Tallinna 5 erinevas sadamas. Samuti toimuvad traditsioonilised suurpeod. Maailma suurimat õpperegatti Tall Ship Races tänavu COVID-19 pandeemia jätkuva leviku tõttu Tallinnas ei toimu. Küll aga külastavad suured purjelaevad Läänemerd ja Tallinna 2024. aastal. Eelmise nädala uudiste valguses, kui oli kindel, et Soome ei muutnud oma riiki sisenemise tingimusi ja sisuliselt need laevade meeskonnad ei oleks Soomes enam pardale saanud ja seejärel Turu ja Maarjanhamina teatasid regatist loobumiseks. Ja arvestada tuleb sellega, et samas need suured laevad, keda me siia külla ootasime, nende ajakavad on hästi kaua ette planeeritud ja isegi kui neile jääks nädalane auk kahe külastuse vahele või seda regatti hakatakse ümber mängima, siis neil on väga keeruline otsa-otsaga sellisel juhul kokku tulla. Tallinna linn korraldab õpperegatti asemel 16.–18. juulini kesklinna 5. sadamas vahva merepeo. Lisaks korraldab linn juba traditsioonilisi suveüritusi. Siin kohal ma võin mainida vanalinna päevi, mis siis toimuvad mitte mai lõpus juuni alguses, nagu me oleme harjunud, aga just selle pandeemia tõttu lükkasime edasi augusti peale. Veel üks traditsiooniline üritus, millest saab rääkida, on siis keskajapäevad, toimuvad juuli esimesel poolel. Jällegi suur programm. Kui me räägime kultuurist ja eelkõige muusikast, siis Brigitta festival, mis toimub meil siis augusti esimesel poolel. Jällegi oli see koht, kus me pidime otsustama, kas me sellel aastal jätame festivali ära, samamoodi nagu me tegime siis eelmisel aastal, kus me ütlesime, et see festival lükkub edasi järgmises aastasse, aga kui see on iga aastane festival, nagu siis selge see, et see toimub lihtsalt nüüd uuesti. Jaanipäeva, mis ukse ees linn korraldama ei hakka, nii ei toimu ka linnaosades jaanipäeva suuri pidusid. Palju kirgi kütnud Estonia uue saali juurdehituse saaga ei tundu veel lõppu saavat. Tallinn on nüüd selgesõnaliselt öelnud, et linn uue ooperimaja ehitamist praeguse majakülge ei poolda. Kultuurikomisjon on otsustanud, et toetab 4 kultuuriobjekti rahastamist, nende seas ka Estonia teatri juurdehitus teatriplatsile. Projekti vastu on häälekalt sõna võtnud nii Tallinna linn, arhitektide liit kui ka muinsuskaitsjad. Lõpliku otsuse teeb Riigikogu. Mis te arvate sellest plaanist, et siia tahetakse selle koha peale Estonia teatri laiendust ehitada? Ei meeldi. Aga kus te arvate, et see peaks olema? Ta võiks olla eraldi ikkagi, mingi maala ja eraldi hoone. Mina ei ole küll selle poolt. See on ju kõik nii kena, miks seda uuesti rikkuda ja kõik ja siin on keset linna kena avarus ja see sobib kohe nii kui praegu on. Kindlasti park peaks olema alles. Ei tahaks küll, et siia tuleb. Estonia teater on küll tore asi, aga ta võiks ju mujal olla. Linnapea Mihail Kõlvart sõnab, et linn pole küll põhimõtteliselt projekti vastu, kuid tingimused elase seda praeguse plaani järgi teha. Eelkõige tegemist on muinsuskaitse alaga, muinsuskaitse hoonega ja seda oli algus peale teada. Ja tänaseks on olemas ka muinsuskaitse ameti seisukoht, mis tegelikult ei anna võimalus projekti realiseerida. Tuleb lähtuda ka sellest, et Tammsaare park on keskkonnakaitse all, et terve see ala on UNESCO muinsuskaitse ala. Alternatiiv on pakutud mitmeid. Üheks näiteks Tallinna sadama ettepanek ehitada uus ooperimaja mere äärde, tekitades sellega terve kultuurikvartali linnahalli, kultuurikatla ja kultuurikilomeetri juures. Mere äärde mineku küsimus seisab minu arvates ikkagi raha taga ja võimaluste ja ressursside taga. Et seni ei ole ju neid siiski leitud ja selles osas konsensusele jõutud, sest sellise uue hoone innasilt on kordades kallim kui siin koha peal laienduse tegemine. Edasine sõltub Riigikogu otsusest.
Tallinna linna eelarvestrateegia aastateks 2022 kuni 2025 peab tähtsaks kestvust, mis tagab kindlustunde ja linlaste heaolu. Linn on headel aegadel kogunud ja nüüd rasketel aegadel on see võimaldanud pakkuda kriisist tuge. Tallinna lähiaastate finantsseisu mõjutavad peamiselt linnast vähem sõltuvad asjaolud. Strateegia kohaselt jätkuvad investeeringud taristusse liikuvuse parandamiseks ja teenuste kvaliteedi ning nende hulga tõstmiseks. Linna suurprojektid on näiteks Tallinna Haigla, Linnahall, Linnateater ja Peterburi maantee. Linn soovib jääda oma eelarvega plussi. Seepärast hoitakse kulusid tuludest 3% madalamal. Linn hoiab ka võlakoormuse 40% juures puhastulust, kuigi seadusega on lubatud kuni 60%. 5 lasteaeda ja 1 kool Tallinnas said täna rohelise lipu tiitli. See on rahvusvaheline tunnustus, millega tänatakse üle maailma kõiki haridusasutusi, mis lähtuvad oma tegemistes keskkonnasäästlikust mõtteviisist. Tallinnas pakkusid 6 haridusasutust lastele niivõrd häid praktilisi keskkonda hoidvaid õppe- ja vabaaja tegevusi, et pälvisid täna rahvusvahelise tunnistuse rohelise lipu. Lapsed on seemnest peale kõike ise kasvatanud. Tomatitaimed, kurgid on juba nii suured sellised küljes. Ja siis nüüd osad asjad on otse õue pandud peenartesse ja nüüd saime ka veenõu, nüüd nad ka kastavad neid ise. Just sellise ettevõtmisega Männikäbi lasteaed ka rohelise lipu tiitli saigi ning veel sai sellega 4 lasteaeda ja ka 1 kool Tallinnas. Kokku on pealinnas 46 rohelise lipu omaniku. No kui vaadata seda, et seda rohelist lippu hakati välja 2016. Aastal Eestis, et siis selle 4-5 aastaga on ikkagi päris paljud seda taotelnud ja järjest populaarsemaks tegelikult ju muutub. Ja ma ütlen, et selline loodusharidus, roheline haridus, seda ju ka alles hakati meil koolides andma. Ainus kool, mis tänavu Tallinnas rohelise lipu tiitli sai, on Pääsküla kool, kus siis loodushuvilised lapsed olid entusiastlik õpetajate eestvedamisel loonud taime kasvatuse koolihoone katusele. Enamus lapsi meil on ju Nõmme lapsed või siis Saue lapsed, kes meie koolis ka käivad. Ja eks nad on ju kõik oma koduaedades kokku puutunud kõige sellega. Ja miks siis mitte oma teadmisi näidata koolis, mis oled koos vanemaga teinud, või siis koolis omandatud teadmisi kodus rakendada. Ja tänapäeva lapsed vist ongi säästlikumad, kokkuhoidlikumad, tore uuspõlvkond on selline. Kuidas sina loodust igapäevaselt hoiad? Kui ma näen looduses prügi, siis ma koojan selle ikka ülesse. Aga kas seda on sulle siis vanemad õpetanud või koolist õppisid? Ei, ma isa olen õppinud seda. Ma olen kavatsenud suvel minna prügikotiga metsa, et kõik sealt ära koristada. Mida loodus teile annab, ütleme, et kui te käite sealt, kas te saate hea tuju või on teil pärast rohkem energiat, et mis nagu see hea asi on, mis te sealt saate? Ma saan sealt hea tuju ja energia ja mul on lõbusam olla ka lõpuks. Ma saan paremat hapnikku, kui ma oleks toas ning mul on lõbusam metsas. Mänguväljak Pirita Kose pargis muudetakse harivaks ja paljude liikumisvõimalustega ajaveetmiskohaks. Mängulinnaks saab uued atraktsioonid, mis pakuvad lastele mängukäigus teadmisi looduse kohta. Näiteks on väikelaste alal kolmnurkne puidust astmeline torn, mis imiteerib sipelga pesa. Tulevad ka tavapärased asfaldimängud nagu keks, aga ka tähestik ja loomajäljed. Parki tuleb ka trikirattarada. Tööd lähevad maksma üle 660 000 euro. Projekti Roheline õu raames jagab linn korteriühistutele toetust haljastamaks oma maja ümbrust. Taotlusi on võimalik esitada kuni eelarve täitumiseni, seega veel on võimalus. Rohelise õu projekti toetuse ülemmäär on kuni 60% haljastustööde maksumusest ning seda jagatakse kokku kuni 40 000 euro väärtuses. Selle aastal on toetuseks soovi avaldanud juba 51 korteriühistut. Roheline õu ongi suunatud korteriühistu liikmetele, maja elanikele, ärgitamaks ka oma koduümbrust ilusamaks, rohelisemaks, värvilisemaks, aga ka ohutumaks muutmisel, sest et roheline õu annab ju ka toetust näiteks vanade puude piiramiseks või suisa mõni tuleb juba maha võtta, aga ka muru istutamiseks ja loomulikult lilleamplid, lillepeenrad. Toetusmeede sisaldab kõike, mis on seotud aiapidamisega, taimede istutamisega ja hoovikorrastamisega. Anne, kes on aktiivne korteriühistu esindaja Mustamäel, osaleb projektis juba mitmendat korda.
See aasta sai kõik need saarukannikesed, 96 tükkis ja istutatud juba aprilli alguses. Ja sellise poole päeva päikesega nad on siiamaani suurepäraselt vastu pidanud. Ja just poest tulen, ossin muru seemet. See läheb ka jälle järgmisesse projekti sisse. Ja... Anne sõnul on taotlemine lihtne ning kasutab võimalust kindlasti ka järgmistel hooaegadel. Kuna siin 2014. aastal sai maja taga päris palju puid ja juurikaid välja freesitud ka selle sama toetuse raames, siis nüüd tahaks hakata uusi panema sõnel. Taotlusele tuleb lisada hoovi pilt enne ja pärast korrastustöid ning see edastada 2 kuu jooksul peale tööde valmimist. Tallinn pakub suvel noortele tasuta treeninguid. Juuni algusest on võimalik valida erinevate treeningute vahel igas linnaosas. Ilusa ilmaga on suve jooksul teisipäeviti kello 1-2 Kivila skateparkis kohal treenerid, kes õpetavad noori tõukeratta kohutult rikke tegema. No nii, see oli nüüd päris keeruline trikk vist või? No see oli hea juba edasi jõudnud teile trikk. Aga mis need põhilised nipid on siis, kuidas nüüd trikke teha tõuksiga? No kõige tähtsam on see, et tuleb lenksust tugevalt kinni hoida ja jalad kindlalt peale, tuleb õppida ära hüppamine ja kui hüppamine on selge, siis tulevad igast poolpöörded, täispöörded, lenksukeerutus, lauakeerutus, aga ikkagi algul tuleb baas teadmiselt selgeks seal, milleks on hüppamine ja sõitmine. Tõukeratta treeninguid korraldame siis selleks, et noortel oleks võimalus tegeleda enda lemmikhobiga, et kuna me teame, et tõukeratta sõit on väga populaarne noorte hulgas, siis pakumegi sellist tasuta võimalust kõikidele noortele, kus nad saavad õppida turvalises keskkonnas uusi trikke. Erinevatel Tallinna väljakutel on suve jooksul võimalus osaleda ka tasuta pallitreeningutes. Näiteks korvpalli saab Snelli staadioni väliväljakul harjutada teisipäeviti ja neljapäeviti kella 3:30. Millised harjutused siis nendega plaanite teha? Me teeme lihtsalt põhiharjutused, me harjutame natukene põrgatamis ja me viskime natukene. Me teeme rohkem lõbuspäev täna. See mõte tuli tegelikult eelmine aasta tänu sellele koroonale, et lapsed saadagi kodustades välja ja just saada need lapsed välja, kes regulaarselt treeningprotsessis ei osale, et nad saaksid tulla ja proovida sporti teha ja sportmängud on kõige lihtsam nagu algajale sportlasele, et jalgpall, korvpall ja võrkpall on siis need alad, millega me siis suvel lastele tasuta treeninguid pakume. Treeningud toimuvad augusti lõpuni erinevatel väljakutel üle linna. Registreeruda ei ole vaja, tuleb lihtsalt kohale minna. Lisainfot saab Tallinna Kultuuri- ja Spordiameti kodulehelt või Facebooki lehelt tasuta suvetreeningud noortele. Päevased ilmad püsivad soojad ja vaikselt kerkivad ka öised temperatuurid üles poole. Neljapäeva öösel on vähese pilvisusega kuiv ilm. Puhub valdavalt nõrk idakaare tuul. Sooja on 7-9 kraadi. Päeval on vähese pilvisusega kuiv ilm. Sooja on 19-21 kraadi. Reede öösel on vähese ja vahelduva pilvisusega kuiv ilm. Sooja on 10-13 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega peamiselt sajuta ilm. Sooja on 18-20 kraadi. Laupäeva öösel on vähese ja vahelduva pilvisusega kuiv ilm. Sooja on 10-12 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega ilm ning pärastlõunal võib hoovihma sadada. Sooja on 19-21 kraadi. Tallinna uudised tänaseks lõpetavadki. Pealinna olulisemad sündmused toome taas teieni homme kell 18:45. Ilusat suvist õhtu jätku ja kohtume homme.